أكم جولة؟ أنا مس جالتو. أكم مس جالتو. أما إيسان جرا. Where am I now? أما إيسان جرا. Oh, Bishan Biran jira. Yes, I'm by the water. Bishan. Can you say Bishan? Good job. Do you know what kind of binensa live in the Bishan? Well, let's find out. Jole, meet my binensa friends. Do you know what binensa means? Yes, binensa means animals in Oromo. Good job. Which of our binensa friends live in the Bishan? Binensa, kami to Bishan Khaisa Gala. Does the Farda live in the Bishan? No. Shake your mata. No. Fardi Bishan Khaisa Hingalu. Lucky. Farda does not live in the Bishan. Farda is a horse. Good job. How about the Shimbiro? Does Shimbiro live in the Bishan? No. Lucky. Shimbiron Bishan Kaisa Hingalu. Lucky. Shimbiro is a bird. Qurtummi ho. Qurtummin Bishan Kaisa Gala. Yes. Qurtummin Bishan Kaisa Gala. Qurtummi lives in the Bishan. Good job. What does a Qurtummi say? Yes. Qurtummi says gloop, gloop. Because Qurtummi is a fish. Good job. Lali. Qurtummi hedduu jira. Qurtummi hedduu jira. Qurtummi meeqatu jira? Qurtummi meeqatu jira? Lakkoonuu? Haa lakkoonuu qurtummi. Let's go. Qurtummi tokko. Qurtummi lama. Qurtummi sadii. Qurtummi afur. Qurtummi shan. Qurtummi shani jira. Can you say Qurtummi shani jira? Good job. Qurtummin tokko Bishan Khaisa deema. Qurtummin tokko Bishan Khaisa deema. Qurtummin tokko Bishan Khaisa deema. Bubble pop. Qurtummin lama Bishan Khaisa deema. Qurtummin lama Bishan Khaisa deema. Qurtummin lama Bishan Khaisa deema. Bubble pop. Good job. Qurtummin sadi Bishan Khaisa deema. Qurtummin sadi Bishan Khaisa deema. Qurtummin sadi Bishan Khaisa deema. Bubble pop. Qurtummin afur Bishan Khaisa deema. Qurtummin afur Bishan Khaisa deema. Qurtummin afur Bishan Khaisa deema. Bubble pop. Qurtummin shan Bishan Khaisa deema. Qurtummin shan Bishan Khaisa deema. Qurtummin shan Bishan Khaisa deema. Bubble pop. Good
Good job! That was so fun. Jolle, Lali, qurxummii lamaatu dhufe. Yaa, lamaatu dhufe. Kamitu qurxummii guddaa? Which qurxummii is guddaa? Yes, kanatu guddaa. Because guddaa means big. Good job. Kuni qurxummii guddaa. Can you say kun qurxummii guddaa? Good job. Kuni qurxummii diqqaa. Yes, this one is diqqaa because diqqaa means small. Good job. Qurxummii diqqaa, qurxummii guddaa. Good job. Guddaa diqqaa, guddaa diqqaa, gurguddaa, gurguddaa. Diqqaa diqqaa diqqaa, diqqaa diqqaa diqqaa, gurguddaa, gurguddaa. Jolle, is there another bineensa that lives in the bishaan? Adurreen bishaan keessa gala. No, lucky. Adurreen bishaan keessa hin galu. Lucky. Adurree is a cat. Good job. Qocaan hoo? Qocaan bishaan keessa gala. Yes. Qocaan bishaan keessa gala. Yes. Because qoca is a turtle. Great job. Qoca is a turtle. Did you know qoca can live in the bishan and on land? Dachi. Yes. Qocaan bishan keessa fi dachi ras galuu danda'a. That is so cool. Qocaan maal godhu jira? Yes. Qoca is swimming in the bishan. Qocaan bishan daahu jira. Daahu jira. Can you say bishan daahu jira? Good job. Akka qocaatti daaynu? Yeah, let's pretend to swim with the qoca. Swim. Dahi. Oh, Lali! Bineensa biraatu bishaan daahu jira. Yes, there are other bineensa swimming in the bishan. Bishan daahu jira. Do you know their names? Let's name them in Oromo. Kuni, Racha. Yes, frog. Racha. Kuni, Dakiye. Yes, duck. Dakiye. Kuni, Qurxummii. Good job remembering. Kuni qurxummii. So we have a Racha, Dakiye, and qurxummii. Good job. Akka Racha bishaan dahi. Akka Racha bishaan
dahi, akaracha bishan, dahi, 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 akadakiye bishan, dahi, akadakiye bishan, dahi, akadakiye bishan, dahi, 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 aka kurtumi bishan, dahi, aka kurtumi bishan, dahi, aka kurtumi bishan, dahi, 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 swim, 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 dahi, dahi, dahi. Good job. Oh, my Kurtumi and Kocha friends say Galatomi. Thank you, Galatomi, Juan Lualin, Sirpitanif. Nagayati, Nagayati.